Azul, azul, d yiwen n legrup i yuɛren i d wi d-teɣli terbaɛt n la JSK di le tirage au sort i texdem ass-akini n wass n letnin, 3 novembre, di Johannesburg, di l'Afrique du Sud, la CAF, ɣef les poules, neɣ les groupes, la Ligue des champions africains. Tirage au sort, donc, anda i d-tban la JSK ad turar di le groupe wis sin, le groupe B, i k-id-tettwalim dakini. Tirebbuyaɛ i d wi d-teɣli d L'Ahli n Maṣer i yuɛren, Young Africans diɣenni ur xuṣṣen ara, l'AS FAR, jbad Rebbi Lmerruk, mačči kan diɣen wid nutni uɛren, mais en plus de ça, les FAR, les Marocains en général, ḥemmlen ad xedmen iɣeblan, surtout normalement football, ad uraren football normal, nutni ad d-ruḥen akkit ad xedmen cwiya siyasa, ncallah kan ur d-ttɛawaden ara taqsiṭ-nni l'USMA, imi ara turar la JSK yid-sen, dakini d-kunna Lḥusin Ayt Ḥmed. U diɣen i dihin ɣur-sen, ḥemmlen ad xelṭen, ḥemmlen, nwan akken i tleḥḥu ddunit, netta taggara xeṣren, ɛla kulli ḥal, d ayen i d-yeḍran, surtout l'USMA, teẓram taqsiṭ i s-yeḍran, bla ma nɛawed ad d-nuɣal fell-as. Ncallah kan, malheureusement, teɣli-d la JSK yid-sen. Akkagi tura, ilaq ad ten-tqabel akken yebɣu yili lḥal. Meḥsub kan, bac ad wen-id-iniɣ, le groupe i d wi d-teɣli la JSK, yeṣɛeb, yeṣɛeb, nekk ɣur-i, yeṣɛeb. Donc, L'Ahli FC, sin ɣer-s, L'Ahli FC, sin ɣer-s Young African, umbeɛd l'AS FAR u la JS Kabylie, c'est le groupe B. Ma le groupe amezwaru, hatah le groupe amezwaru, RS Berkane, Lmerruk, d win i ixedmen iɣeblan i l'USMA, umbeɛd ila Pyramide FC n Maṣer, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd Rivers United akked Power Dynamo FC. Wakini i d le groupe, donc, amezwaru. Le groupe nniḍen, donc, groupe wis sin newwi-d fell-as. Le groupe wis tlata, d win ideg i d-tekka Lmuludya n Lezzayer, Mamelodi Sundowns, akken teẓram tura ula d la JSK normalement yid-sen, Al Hilal, MC Alger, FC Lupipo, neɣ amek i s-qqaren. Lmuhim, voilà le groupe C. Le groupe aneggaru, le groupe D, d wakini. L'US Tunis, Simba SC, Atlético Petroleos, Stade Malien. Ma lebɣi ad d-teɣli yid-sen, wikini yaxir la JSK, ur d-teɣli ara d Imeṛṛukiyen, Imeṛṛukiyen xeddmen lmacakil, ad ten-yebɛed Rebbi fell-aneɣ. Ncallah kullec ad iɛeddi salamat, c'est l'essentiel, mais meḥsub c'est un mauvais présage, teẓram d acu yettilin gar-aneɣ akked tmurt-agi n Lmerruk. Ḥemmlen ad xedmen taɛdawit i Lezzayer deg zik-nsen, deg zik, zik. Donc, d acu ara d-nini, akkagi, donc, le groupe i d wi d-teɣli la JSK, c'est le groupe B, d wakini, ad wen-t-id-sekneɣ une deuxième fois. Espérons que la JSK ad tɛeddi mebla ma yellan-d surtout iɣeblan-nni i xeddmen Imeṛṛukiyen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem twalam-d la vidéo-yakini. Partagiwet-tt, bien sûr, partagiwet-tt, xedmut j'aime, xedmut-d les commentaires, rnut-d les commentaires, ma tebɣam ad d-ternum les commentaires. Voilà, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad nemlil mbeɛd imi ara d-tili temlilit ass-akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, gar la JSK akked Lmuludya n Lbeyyeḍ, ilmend n wass wis 10 tilɣuɣa. Qqimet-d yid-neɣ ar Kabylie News Télévision, abonnez-vous, partagez, voilà, txemmem j'aime i les vidéos-nneɣ, nettawi-d ɣef leḥwayeǧ nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.